Jak Państwo widzą, sporo było momentów emocjonujących, chociaż tak jak przepowiadał to Waldemar Matysik, gra nieustępliwa, zacięta na każdym metrze boiska. To wszystko powodowało, że nie zawsze akcje były płynne, szybkie, widowiskowe. Często piłka przychodziła od jednej do drugiej drużyny i teraz popatrzmy, jak strzela Ryszard Komornicki. Poprzeczka. Zagórski, który wszedł w drugiej części spotkania. Trener Bochynek zrezygnował z Jegora, a więc wycofał piątego obrońcę, wzmocnił linię ofensywną swojego zespołu. Bąk. Szybka akcja zespołu chorzowskiego. Chorzowianie bardzo łatwo wydostawali się z własnej strefy. Zagranie do Szewczyka. Szewczyk jest na polu karnym i tutaj Ślezak go podcina. Tadeusz Diakonowicz nie miał żadnych wątpliwości. Pokazuje na 11 i w ten oto sposób za chwilę w 55 minucie spotkania Krzysztof Warzycha stanie przed szansą zdobycia 19 bramki w tym sezonie ligowym. Będzie wykonywał rzut karny. Po drugiej stronie Wandzik. Warzycha uderzył bardzo silnie, ale piłka po rękach bramkarza zespołu zabrzeńskiego wpadła do bramki i 2-1 dla zabrzeńskiego Górnika. W ten sposób przejawiana radość jest zupełnie niepotrzebna. Petardy na stadionach to duże niebezpieczeństwo. Zupełnie niepotrzebnie w ten sposób fetowali kibice chorzowscy zdobycie tej drugiej bramki. Gęsior. Bardzo ładne przejście, włożenie piłki do Warzychy. Warzycha strzela, piłka odbija się od słupka i nie wpada do bramki. Właściwie po tej akcji mogło być już po meczu, bo trzecia bramka dla chorzowskiego Ruchu przesądziłaby już rezultat spotkania. A tak nadal 2-1. Cyroń. I tutaj chłopcy, trenerzy, sędziowie byli nieco podzieleni. Większość stwierdziła, że słusznie Tadeusz Diakonowicz przyznał rzut karny dla zespołu zabrzeńskiego Górnika. Faulowany był Cyroń. Za chwilę sam poszkodowany wykonywać będzie rzut karny. Faulującym był Fornalik. Ryszard Kołodziejczyk w bramce Ruchu. Cyroń. Świetnie wyczuł Kołodziejczyk zamiary strzelca i uratował swój zespół od utraty bramki. Ale akcja nie została jeszcze zakończona, stąd te nerwowe chwile na polu bramkowym drużyny chorzowskiego Ruchu. Jeszcze raz Kołodziejczyk, jeszcze raz. Ten bramkarz przeżywał swój wielki dzień w dzisiejszym spotkaniu, we wczorajszym spotkaniu. Tak więc wynik 2-1 utrzymał się do końca meczu i Górnik Zabrze przegrał na własnym stadionie po raz drugi w historii występu chorzowskiego Ruchu na stadionie zabrzeńskim. 1-2. Radość wśród piłkarzy niebieskich. Radość także wśród kibiców. Widzą Państwo tablicę elektroniczną z nazwiskami strzelców bramek i rezultat końcowy. Część widzów, sympatyków chorzowian zapragnęła fetować zwycięstwo na płycie boiska. Na żadnym stadionie świata tego rodzaju wejścia na murawę stadionu są niedopuszczalne. Naturalnie służby porządkowe wspomagane przez milicję obywatelską powstrzymały ten nieprzepisowy atak. Widzą Państwo, jak uciekają piłkarze chorzowskiego Ruchu z boiska. Boją się tego entuzjazmu publiczności. Na ogół nie można mieć większych pretensji do kibiców jednej i drugiej drużyny, poza tym incydentem, który oglądają Państwo tuż po zakończeniu tego spotkania. Ale powtarzam jeszcze raz, na żadnym stadionie świata publiczność nie wchodzi na boisko. Siedzi na trybunach. Gdyby chorzowscy kibice siedzieli w tej części programu, ale czy